Arvulpo pu kaphere ajoine si kidnap pon-det atum ke. Lasi non banghini bedolang chochepin akan so latum ke choche, choche do chochelo, latum ke doklukpo, latum ke dokluk along abang ke ilitum jongsi cherai dunde pulote latum manang ponpidet pon pabang ingsam plakpo, Karbi Anglong aphan ke nang arjap pi abang avelo, Karbi arpu abang ke itum chechinilo, kevir kevir lang theklo. Lasi kadokave ta doji matote. Donang matote. Donang ke di. Lasi non ne nanglitum aphan kachiningri pen, neli kipu alamthe pen, nanglitum sami ning chibi-e pen, ladak kedokluk pen, ladak ilitum kopisi akenangji ma, Karbi Anglong along itum kopi pisi akesung, longle phelang bang nangkethi, lapen bang akhei aphan dak ilitum Karbi Anglong longri along dun chosi bang aso aphan trading license kepi, beha bepar ke pachoklem aphan trading license kepi, plus ladak longri longpan nangpado dolong pobi aphan longle patta kepi, sodak taxi, voreng anghoi kepi, beha bepar keklem long, lapen kaprek kaprek asai mo kepaklem longpopji aphan abangke, pini pen abangke paklem long nanglo, ilitum kiplungji aphan chesik ding nang, lapen laso akemang abangke kepachun nangne, laso apot abangke ingthan lor nangpo ma pu kopisi ilitum ka-demand ma. Laso abang nangthan pipetik, lapen nangpachun pipetik, ilitum Karbi akhei akemang chunche tik abangke dak dokluk nang, lapen ilitum nangkachonghongji abangke komane CM advisor to, komane SP, komane DC ke abangke itum kroilo. Karbi Anglong Autonomous Council a-chief abang vetik, CM Tuliram Ronghang abang vetik, alangli a-statement, je nangtum itne ta Karbi lo, lapen nangtum ta Karbi lo, itum Karbi isi avelo, bang aso aphan ke plung nang, lapen amo abang ve, chokche lele do-an, kagos kepitang an apot ta ingthan lor nang, lapen itum Karbi akhei si ajat asai amo ta beha bepar pen chenglok, voreng anghoi pen chenglok, kaprek kaprek asai amo tame itum si jakong non abangke full power te chelong nangpo pu laso chunche tik jong, chunche tik abangke arjap kluk nang lapen nangklem pipo pu nangchakche tik abang itum kanang nelo. Lapen to thim he. Dei. Lasi neli pini ningjelo, lapen non abangke kaningjeji abangphu do thulang. Ako ningje pon bom nang, nanglitum jongsi, komane ni atum jongsi ke kaningjeji do thulang, mai lake ningje pon alam ke di. Anuttin ta thulo, neli chotchelo, nanglitum chotchelo. Neli ke kaike sami aphrang karjap, bela abanglo. Arnisi het, oh, arnisi het ladak laso PGR, VGR along lelo, PGR, VGR along lelo, ne eviction vek nangpo pu, memorandum ka-submit damji pu ahut ta armu chejeng dolo. Hoso ta nangkhang pringlo. Nangkhang pringlo. Karbi Anglong district along SP atum bang aso atum dak SP nangdo, SP in charge nangdo chotsi hele nang-ap plum plum det haidet. Tangte komatlo aman ya chepavir ke. Dak ilitum aman chepavir mati. Karbi Anglong Autonomous Council ajakong kave ponlo. Laso neli ke direct pu ke. Nang-apji te nang-amo. Nangtum blank fire, blank fire abar nangne guli kejoi abar nangne pu neli ke direct pu ke. Aphrang ajat amam jol thaki tobe da nangpap te pap nang hele chithi dolo la. Ahele thipo jo ponde pu neli ke. Amat chilongle omar ke life along ke pirthe along ke ho emek, pirthe nangkachelo pen ta non pu-anlo. Komane hele nangjongklok pensi lason nangkether, hele jongklok pensi lason nangketheng, mother cho, asar cho nangkether, pu chitheklongle pine mati. Tobe first time lo. Amatsi kemanghu pen clean pu kaplap lo ta. Lasi kejok ta pu choche pin lake kachesong banghini pen lo kejok. Lapen ilitum dak jakong horang lapen aning kepathe kedodun klok ke bang pini bang pon-an pen lo kejok dun. Angpale pon pilap lo mati. Lalo. Lasi ningje atum dolang. Lapu ning, nanglitum akejumi kejumi khei along kopisi nangji ma alam si ko arju pon nang. Ilitum din tu nini nithom kami tu klok nang. Oh, kadokave atum sami pini dak nangchetongdun atum aphan ke chiro pajirlo, chiro mari chiro chiro lo hedi, la apor pen si pen latum nangpale lo, la ke disen lo. Ison abang ke lalo, ning duk duk abang ke lalo, tuwe ajo porphai kethom. Porphai kethom achitim along lam menmen vanglo. Nelita, neliphan ta nangthulo, nelitum nangthulo, nelita manghu mangram etlo. Anke hala nangkelep, kelep atum kevang ta, luna se kepathe so kali. Thangta arjulongle nelitum. Luna se arjulong choro da kopi le sini mani ik bang. Thurmasi, Komat atum lone police atum ong-et pusi pulo. Amatsi dak vanglo, nanglangdunlo, dak abangke police atum ke-ong. So kali dak gari motor kaprek kaprek dak kelang. Anke la Black Commando atum si ongpiklo dak. Anke dak vanglo nelitum ke, nelitum bangpho bangthrok dolo aso, chok, thengno dolo aso thepik rong atum ajok chinine. Phodunlo nelitum khangdunlo ajo. Nelitum aphan abang nangponpo, nangkebungpo, amat atum chephong dodun abang aphi abangke, nelitum aphan abangke pondunlo, nelitum aphan abangke mobile ponpidet halaso, halaso. Kedamlo nelitum. Nangtum konat arong pensi jirlo apor kevang, halaso abang hele jongklok nangtum konat arong pen kevangsi, laso nangkeklemlo pusi pulo. Laso arong abang nangthan tha pu, jok ta alam nangthakthe latum. Police atum jok ta nangthakthe. Laso arong nangthan konat arong si kedolo ajo jirlo apor, bang than damsi, hele jongklok nangtum sampon laplo pachithurpo dak pen kepon komatlo laso arong nangkepi kepo. Anke nelitum ta bangpho bangphli ke. Nelitum ta nangkebungpon kami thelo atum ta. Chephong dodun aphi amatsi, ako monit kadokave chehang chehang kosonlo keklempo. Kosonsi non keklempo pulo he. Lasi kadokave atum chinilo, alanglitum dak ni krepho, ni krethrok an chochedetlo. Lake jok ta theklonglo. Lasi kachingvai puta CEM Tuliram Ronghang ta chipulo mati di. Pini kachingvai pulo. Tangte pi apotsi tove ajo vangsi dak kachesong atum aphan pon nanglang. Pini chingvai nang, ingsanjin nang chingvai nang. Pi apotsi dak pen pon nanglang labang. Labang lo ning jangje abangke. Lasi non het birta longlo, hadak Guwahati si alanglitum aphan dak choche junje bang throksi aphan abangke hadak Guwahati Medical Hospital alongsi ponlo. Non het hadak pen atum aphan chingki longlo. Hadak KSA atum aphan chingki longlo amat dak langdunbomlo lapen ajahak atum sandal kave atum ta bang sandal hadak nangpidunlo. Amatsi non amat ke hospital along sandal atum dolo. Saline pilo hadak. Labang ke choklo kali la-an di. Lasi, eson le jongsi alangtum aphan konane nangponpidet, konane jongsi jewang thapi thok pulo tangte lake itum erset prungset itum chesong pulo ke. Chedon kadokave ta di. Ta non amat ke ilitum ta langdunbomlo nang, hadak hospital si do pulo alam ta ahoklo, ne ta amonit aphan nangkoklo, amat daksi KSA atum hadak cherap chetudunlo. Sita mobile abang arlo pon longle, pusitame hadak atum pu nangkok voilo. Lasi ilitum abangke, jasemet abangke lalo itum ingsamjin pen kachesong nangji pu ke hak kecheng mene itum hangkonglo. Ingsamjin pen chesong nangji pusi, pini ta hunger strike ta dak ingsamjin pen dolo. Alam abangke lapulo, dak la aphu er atum. Aphu er atum jasemet aning hang ke, hur cho nangpo. Chetheng chechok nangpo, hur chodun nangpo, lasi hadak ke kaita sukang titilo mati. Sukangpo chebhong longpo, khadom nangpheng phuphupo, nangpachekak phunpo. Anke hadak rong thom ta chesong lelo, dak ta chesong. Lasi kadokave atum sitame ningding pen dun nang, ningding saidelo, la nani ta ningding saidelo. Lasi ilitum abirta abangke non nama nangkethan abangke lalo, Guwahati si latum aphan chelangbomlo, labang pute chobai ta kalilo, hadak ne ta dolo, netum masi phone nangkok masi nangthanlo. Labangke la jongsi, konane jongsi latum aphan pon ta ponphru, ajo jirlo pon ta ponphru, konane jail thap thap pulo tangte lake itum rat phu, pak lake chesong nangkok pulo ke. Aphan chisiklo ke di.